Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Pomiędzy nami idziesz, Panie, po kamienistej drodze życia i słuchasz słów zrodzonych z lęku przed jutrem pełnym tajemnicy. Już dzień się chyli na zachodzie, wieczorny mrok spowija ziemię. Pozostań z nami, wieczne światło, na Twą obecność otwórz serca. Niech wiara, pokój i nadzieja napełnią duszę Twoich uczniów, by mogli głosić wobec świata, że powróciłeś w blasku chwały. Niebawem skończy się wędrówka i dzięki Twemu zmartwychwstaniu wejdziemy w progi domu Ojca, byś tam wieczerzał razem z nami. O nieśmiertelny Królu Chryste, niech Tobie, Ojcu i Duchowi, radosne zabrzmi Alleluja w przestworzach nieba i na ziemi. Amen. Tak Bóg umiłował świat, że dał swojego Syna jednorodzonego. Alleluja! Będę Cię wielbił, Boże mój i Królu, i sławił Twoje imię przez wszystkie wieki. Każdego dnia będę błogosławił Ciebie i na wieki wysławiał Twoje imię. Wielki jest Pan i godzien wielkiej chwały, a wielkość Jego niezgłębiona. Pokolenie pokoleniu głosi Twoje dzieła i zwiastuje Twe potężne czyny. Głoszą wspaniałą chwałę Twego majestatu i rozpowiadają Twoje cuda. Mówią o potędze Twoich dzieł straszliwych i głoszą wielkość Twoją. Przekazują pamięć o wielkiej Twej dobroci i cieszą się Twą sprawiedliwością. Pan jest łagodny i miłosierny, nieskory do gniewu i bardzo łaskawy. Pan jest dobry dla wszystkich, a Jego miłosierdzie nad wszystkim, co stworzył. Niech Cię wielbią, Panie, wszystkie Twoje dzieła i niech Cię błogosławią Twoi wyznawcy. Niech mówią o chwale Twojego królestwa i niech głoszą Twoją potęgę, aby synom ludzkim oznajmić potęgę Twoją i wspaniałość chwały Twojego królestwa. Królestwo Twoje królestwem wszystkich wieków, przez wszystkie pokolenia Twoje panowanie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Tak Bóg umiłował świat, że dał swojego Syna jednorodzonego. Alleluja! Królowi wieków nieśmiertelnemu i niewidzialnemu wszelka cześć i chwała. Alleluja! Pan jest wierny we wszystkich swoich słowach i we wszystkich swoich dziełach święty. Pan podtrzymuje wszystkich, którzy upadają i podnosi wszystkich zgnębionych. Oczy wszystkich zwracają się ku Tobie, a Ty ich karmisz we właściwym czasie. Ty otwierasz swą rękę i karmisz do syta wszystko, co żyje. Pan jest sprawiedliwy we wszystkich swych drogach i łaskawy we wszystkich swoich dziełach. Pan jest blisko wszystkich, którzy Go wzywają, wszystkich wzywających Go szczerze. Spełnia wolę tych, którzy cześć Mu oddają. Usłyszy ich wołanie i przyjdzie im z pomocą. Pan strzeże wszystkich, którzy Go miłują, lecz zniszczy wszystkich występnych. Niech usta moje głoszą chwałę Pana, a wszystko, co żyje,
niech wielbi Jego święte imię zawsze i na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Królowi wieków nieśmiertelnemu i niewidzialnemu wszelka cześć i chwała. Alleluja. Krew Jezusa, Syna Bożego, oczyszcza nas z wszelkiej nieprawości. Alleluja. Bóg jest światłością i nie ma w Nim żadnej ciemności. Jeśli chodzimy w światłości, tak jak On sam trwa w świetle, wtedy jesteśmy we wspólnocie jedni z drugimi. A krew Jezusa, Jego Syna, oczyszcza nas z wszelkiego grzechu. Jeśli wyznajemy nasze grzechy, Bóg jako wierny i sprawiedliwy nam je odpuści i oczyści nas z wszelkiej nieprawości. Jeśli by nawet ktoś zgrzeszył, mamy obrońcę wobec Ojca, Jezusa Chrystusa Sprawiedliwego. On bowiem jest ofiarą przebłagalną za nasze grzechy i nie tylko za nasze, lecz również za grzechy całego świata. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Krew Jezusa, Syna Bożego, oczyszcza nas z wszelkiej nieprawości. Alleluja. Chrystus, chociaż był Synem, nauczył się posłuszeństwa przez to, co wycierpiał. A gdy wszystko wykonał, stał się sprawcą zbawienia wiecznego dla wszystkich, którzy Go słuchają, nazwany przez Boga kapłanem na wzór Melchizedeka. Uradowali się uczniowie, alleluja, alleluja. Uradowali się uczniowie, alleluja, alleluja. Gdy ujrzeli Pana, alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Uradowali się uczniowie, alleluja, alleluja. Dobry pasterz oddał swe życie za swoje owce. Alleluja. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dobry pasterz oddał swe życie za swoje owce. Alleluja. Uwielbiajmy Chrystusa, który jest źródłem wszelkiego życia i świętości. Módlmy się do Niego i wołajmy: utwierdź na ziemi swe królestwo, Panie. Jezu, Zbawicielu, Ty poniosłeś śmierć na ciele, lecz zostałeś powołany do życia przez Ducha. Daj, abyśmy umarli dla grzechu i żyli mocą Ducha. Utwierdź na ziemi swe królestwo, Panie. Ty posłałeś uczniów na cały świat,
aby przepowiadali Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Spraw, aby ci, którzy głoszą Twoje słowo, postępowali według wymagań Ducha. Utwierdź na ziemi swe królestwo, Panie. Tobie została powierzona wszelka władza w niebie i na ziemi, abyś dał świadectwo prawdzie. Zachowaj w duchu prawdy serca tych, którzy nami rządzą. Utwierdź na ziemi swe królestwo, Panie. Ty wszystko odnawiasz i nakazujesz nam czuwać, dopóki nie przyjdzie Twoje królestwo. Pomóż nam, oczekującym nowego nieba i nowej ziemi, tym gorliwiej zabiegać o ulepszenie obecnego świata. Utwierdź na ziemi swe królestwo, Panie. Ty stąpiłeś do otchłani, aby oczekującym zwiastować dobrą nowinę. Bądź radością i nadzieją naszych zmarłych. Utwierdź na ziemi swe królestwo, Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Tobie zawdzięczamy zbawienie i prawdziwą wolność. Wysłuchaj nasze błagania i spraw, aby odkupieni krwią Chrystusa od Ciebie czerpali życie i w Tobie znaleźli wieczne szczęście. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.